سرخط خبرها 12 زخمی در سوختاری بازار فراوانی بختر 30 حجم ضرر را معین می‌کند. پرزیدنت رادیوی آزادی اجازه کار خبرنگاران را در ازبکستان بررسی کرد. مادر 66 ساله فعال شبکه‌های اجتماعی را به افباشی گناهکار کردند. салом бинандаҳои гиромӣ, умедворам хубу хушед. барномаи навиди бомдодиро аз душанбе тақдиматон мекунам. имрӯз 2 июн аст. бозори фаровони шаҳри бохтар, маркази вилояти хатлон, шаби 1 июн оташ гирифт. дар натиҷаи ин сӯхтор 12 нафар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд ки вазъи яке аз онҳо вазнин арзёбӣ мешавад. аз раёсати тандурустии вилояти хатлон ба радиои озодӣ ин хабарро тасдиқ карда гуфтанд, як нафар соҳибкори 52 сола дар бемористони қарияи болои бохтар бистарӣ шудааст ки наздик ба 90% баданаш сӯхтааст. сиҷоуддин саломзода, раиси шаҳри бохтар, дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфт ки сӯхтори бозор шаби 1 ба 2 июн рух додааст ки талаффоти ҷонӣ нест. ҳоло ситод ташкил шуда зарари он муайян карда мешавад. оташсӯзӣ дар қисматҳои қолинфурӯшӣ, телефонҳои мобилӣ, дастгоҳҳои электронӣ ва матофурӯшии бозори фаровони шаҳри бохтар сар задааст. ҳамкорони мо мегӯянд даҳҳо соҳибкор ҳоло дар назди бозор бо масъулин ва намояндагони мақомоти маҳаллӣ мулоқот доранд. оташ гирифтани бозорҳо дар гӯшаҳои гуногуни тоҷикистон солҳои ахир зиёд иттифоқ меуфтад. мақомот дар чанд ҳолат гуфтанд ки риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ сабаби оташ гирифтани бозорҳо шудааст. аммо дар ҳама ҳолат ҷуброни зиёни расида ба соҳибкорон ва барқарор кардани тиҷорати онҳо аз масъалаҳои баҳсбарангез боқӣ мондааст. тоҷирон дар баъзе маврид ҳолатҳои барқасдона оташзада шудани бозорҳоро аз эҳтимол дур намедонанд. рӯзи 31 май мулоқоти раҳбари оҷонсии иттилоот ва иртиботи ӯзбекистон Асадҷон Хоҷаев бо президенти радиои Аврупои озод, радиои озодӣ Ҷеми Флай ва намояндаи ин радио Паҳлавон Тургонов баргузор гардид. ҷонибҳо масъалаҳои мавҷуд ва роҳҳои ҳалли онҳо, аз ҷумла ба қонунгузории Ӯзбекистон ва меъёрҳои ахлоқии рӯзноманигорӣ мутобиқ кардани матлабҳоеро баррасӣ карданд ки дар бахши ӯзбекии радиои озодӣ нашр мешаванд. сабти ном кардани хабарнигорони радиои озодӣ дар Ӯзбекистон низ баррасӣ шудааст. як рӯз пеш раиси шӯрои бунёди ҷамъияти кӯмак ва рушди расонаҳои миллии Ӯзбекистон Комил Аламҷонов бо президенти радиои озодӣ мулоқот карда буд. додгоҳи ноҳияи Лахш модари 66 солаи Ҷунайдулло Худоёров як фаъоли шабакаҳои иҷтимоиро ба авбошӣ гунаҳкор карда ба 2 сол ҳабси хонагӣ маҳкум намудааст. ҳукм рӯзи 1 июн содир шуд. мақомот гуфтанд Мавҷигул Ғарибова охири соли 2021 ҷавони ҳамдиҳааш Алишери Насриддинро зада маҷрӯҳ кард. худаш бовар дорад ин ҳукм не туҳмат аст. ҳамзамон Алишери Насриддин ба авбошӣ муттаҳам ва ба пардохти 30 000 сомонӣ ҷарима вазифадор шудааст. назари ӯ дастрас нест. Алишери Насриддин бародари яке аз гунаҳкорон ба қатли Алиризо Худоёров, набераи Мавҷигул Ғарибова аст. ҳар ду оила солҳо боз ҳам баҳс доштанд ва он дар моҳи июли соли 2021 сабаби марги Алиризо шудааст. пайвандони Алишери Насриддин рӯзи 1 июн ба зангҳои радиои озодӣ посух надоданд. маълум нест аз ҳукми додгоҳ то куҷо розиву то куҷо норозиянд. вазорати тандурустии Тоҷикистон мутахассисонашро барои мубориза бо маризии сироятии сурхакони ҳамдуна ё обилаи маймун омода мекунад. ин дар ҳоле аст ки дар Афғонистон, кишвари ҳамсояи Тоҷикистон, аз 2 мавриди гирифторӣ ба маризии сироятии сурхакони маймун хабар мерасад. Наврӯз Ҷафаров, сардори раёсати амнияти эпидемиологии вазорати тандурустии Тоҷикистон гуфтааст, ин ниҳод аввалин нишасти омӯзишиашро бо ширкати мутахассисони сироятшиноси сатҳи ҷумҳурӣ баргузор кард. вазорати тандурустии Тоҷикистон мегӯяд, дар кишвар ягон мавриди гирифторӣ ба вируси сурхакони маймун сабт нашуд, вале корҳои фаҳмондадиҳиро дар бораи беморӣ шурӯъ карданд. бо идомаи ҷанги Русия дар Украина, афзоиши таҳримоти иқтисодӣ ба зидди Русия ва тарки ин кишвар кардани ширкатҳои хориҷӣ, аҳволи иқтисодии Русия то рафт бадтар мешавад. мардум ҳам ба тадриҷ аз оқибатҳои ин ҷанг бештар эҳсос мекунанд ва бахусус дар буҷаи хонаводаҳои худ. қиматҳо дар муддати камтар аз 3 моҳ бисёр боло рафтанду бекорӣ ҳам зиёд шудааст. ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. ин мағоза дар Москав мисли рӯзҳои пеш аз ҷанги Русия дар Украина муштарӣ надорад. теъдодашон камтар шудааст.
با اعمال تحریمات غرب بر ضد روسیه و ترک این کشور کردن شرکت‌های خارجی وضع اقتصادی روسیه بدتر شده است. بله، قیمت‌ها بالا رفتند. سال گذشته نظر به امسال ارزان‌تر بودند. مردم عادی که به سبب جنگ و تحریمات رنج میکشند میگویند که در اندیشه صرفه‌جویی شدند. دیگر باید صرفه‌جویی کنیم. باید با نظرداشت آینده دور خرج کنیم. نه تنها مشتریان عادی بلکه تاجران روسیه هم رنج میکشند. میدونید برای آینده دور برنامه‌ریزی کردن نمیتوانید. بعد آغاز تجاوز روسیه به اوکراین شرکت‌های خارجی زیاده از روسیه رفتند. شرکتی عظیم مکدونالدز هم رفت. نشانه‌هاش را از روسیه برمی‌چینند. شرکت ماشینسازی فرانسوی رنالت هم با وجود سرمایه‌گذاری بزرگ از ادامه کار در روسیه دست کشید. همه این به گفته اقتصاددان‌ها احوال اقتصادی روسیه را بدتر خواهد کرد. وضع ساحه‌های زیاد اقتصاد در حال بهتر شدن است. شرکت‌ها می‌گویند که ابزار و تجهیزات ضروریشان تمام می‌شود. شرکت‌ها ساعت‌های کاری را کم می‌کنند. دیگرانش می‌گویند ممکن است به تمام کار را بس کنند. بیم آن وجود دارد که بیکاری در تابستان اوج می‌گیرد و تقاضا و فروش مال و سرمایه‌گذاری بسیار کم می‌شود. در این حال به گفته متخصصان کاردهنده‌های روس اول از کارمندان خارجی و به خصوص مهاجران کاری دست می‌کشند که تاجیکان هم در بینشان زیاد است. هشدار کارشناسان این است که شاید وضع از این هم بدتر می‌شود. اگر شما در فروشگاه‌های مسکو قدم زنید، شرکت‌های خارجی لباس فروشی درهایشان را بستند. هرچند رف‌هایشان پر است، چراغ‌هایشان روشن است، یعنی حالا کاملا نرفتند، منتظرند که ببینند چی می‌شود. ما حالا به مرحله رسیدیم که فرصت و یا صبر شرکت‌ها به پایان می‌رسد. پایان صبر آنها هم به معنی پایان یافتن قرارداد کاری با هزاران نفر و افزودن بیکاری و بیپولی در روسیه است که بیشتر از 50 روز است جنگ را در اوکراین ادامه می‌دهد. وزارت مهنت و حفظ اجتماعی اهالی قزاقستان موج عظیم مهاجران را از روسیه به قزاقستان در ماه سپتامبر امسال پیش بینی می‌کند. اربولات ابوالخاتین یک مسئول وزارت مهنت قزاقستان گفت تا 1 می امسال 14,000 کس مرز قزاقستان را گذشته 9,000 نفر آنها در حجت‌ها ذکر کردند که برای کار آمدند. وی افزود بیشتری مهاجران از روسیه به شهر الماتا میآیند. این هم در حالی است که به اطلاع رسمی نزدیک به 200,000 قزاقستانی در خارج از آن کشور مهاجری مهنتی هستند. بخش یک روزه تاریخ را همکارم خیرامان بخوزاده تقدیمتان میکند که فراگیر مهمترین تحولات تاریخی 2 ایون است. در اوج پاندمی کرونا ویروس 10 ایون سال 2020 مقامات در تاجیکستان نسبت شهروندان و مطبوعات برای به قول آنها نشر اخباری غلط درباره بیماری‌های سرایتی مجازات تعیین کردند. این عملی مقامات که در نشر خبرهای مربوط به پاندمی ناشفاف عمل نمودند، همچون تلاشی پنهان کردن واقعیت وضع انتقاد شد. بعد انتخابات پارلمانی که به آن هیچ یک نماینده مخالفان واقعی راه نیافت، شورای سیاسی حزب نهضت اسلامی 10 ایون سال 2015 قرار کرد که رهبر آن محیدین کبیری موقتا به تاجیکستان برنگردد. 3 ماه بعد حزب در تشکیل آشوب گنرال نظرزاده متهم و اعضای ریاست آن بازداشت و خود حزب تروریستی و ممنوع اعلان شد. حزب نهضت این اتهامات را همیشه چون بی‌پایه و اساس رد کرده است. 10 ایون زادروز فعال حقوق بشر آیین‌حال بابا نظرова است. یک فعال حرکت‌های دموکراتی سال‌های 90 تنها زنی که آماده شد در انتخابات پرزیدنتی نامزد شود و برنده جایزه آمریکایی زن شجاع تا امروز در امر حمایت از آزادی‌های سیاسی و شهروندی تلاش به خرج می‌دهد. بانک ملی تاجیکستان قرب رسمی اسعار نسبت به سامانی را برای امروز چنین تعیین کرده است. بیننده های عزیز، تشکر که ما رو تماشا میکنید و مطلب های ما رو میخونید. روزی خوب داشته باشید و تا صحبتی دیگر خیر، خدا نگهدارتان.